Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay atichaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Martín Castro nisqata. Pay takiriwasun Juanillo nispa, chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku. Kay qhelqesqa Oscar Daniel Sanabria Fernández 6692 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj. Noqa kunallanraj uyarisaj ni jayk'aj uyarerqanichu. Ichapis qankuna rejsinkichisña, chayman jina tukuy yachasqaykichista churana chaskisman qhelqerimuychis, chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawirienqa chay chaskisniykichista, chayman jinataj astawan mask'arenqa yachaspa kay takiyninta kay Martín Castro nisqamanta. Hinallatataj mañaykichisman qankunata chimparimunaykichista, qhepakunaykichista kay canalman imarayku uyarikusun, qhawarikusun, ichapis waqarisun, ichapis t'ukurisun, mana yachanichu chayman hina qhepakuychis. Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo al artista Martín Castro. Él nos va a interpretar la canción Juanillo en quechua. Juanillo Nispa. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor Oscar Daniel Sanabria Fernández 6692. Es la primera vez que yo voy a escuchar. Si ustedes ya conocen a este artista, dejen todo lo que sepan, toda su biografía, todo, todo en la caja de comentarios para que la gente que coincida tenga buena información y así siga buscando sus canciones de Martín Castro para seguir apoyando. Ustedes reaccionan, yo reacciono, yo comento y ustedes sus comentarios dejan en la caja de comentarios. Así es que vamos a empezar a escuchar y ver de qué se trata la canción. Empecemos. Callarina. Juanillo. Interpretada por Carlos Molina, el pollador libertario, pollador. Letra de Martín Castro. Ah, es otro artista que interpreta, pero escucharemos. Uyarina. Hoy hay lección de historia, murmuró la maestra. Y reunida la clase, empezó a dar escuela. Ayer di, niños míos, el tema la bandera, la reliquia más grande del hijo de esta tierra. Ayer os dije, niños, que todos escribierais. Ustedes saben que corto por copyright. Así también pedirles que vayan viendo todas las lecciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando. A los artistas también pueden sugerir videos como ya anteriormente han sugerido otros suscriptores. Qankuna llajta masis yachankichisña imaraykuchus k'utuni kay videota, eh? Chayman hina mañarisaykichis qhawanaykichista uyarinaykichista kay canal chay chhika takiykunas karisan qankunapaj tukuy laya takiykunas chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaj chanta uyarikusun qhawarikusun kunan uyarinallapuni. Seguiremos escuchando. Parece que adelanté un poquito. Vamos a retroceder. Un poquito más. Ahí. De la gloriosa insignia de histórica epopeya, su color significa libertad. No, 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 no. Ya me he pasado mucho, así que vamos a ir a casi al principio. Ahí, ahí nos quedamos. Así es que vamos a ver. Murmuró la maestra. Y reunida la clase, empezó a dar escuela. Ayer di, niños míos, el tema la bandera, la reliquia más grande del hijo de esta tierra. Ayer os dije, niños, que todos escribierais de la gloriosa insignia, la histórica epopeya. Su color significa libertad y grandeza de los pueblos más libres de esta patria de América. ¿Ustedes qué se están imaginando en la cabeza al escuchar esta canción? Yo no es que me imagino, lo que pienso voy escribiendo aquí en mi cuadernito y espero que ustedes también lo vayan haciendo para comentar. Aparte de nombrar los símbolos patrios de cada país, se puede decir la bandera, la escarapela y la cantuta y el cóndor y otras cosas, y también la bandera y la huipala, como en mi país, yo creo que cada país tiene sus símbolos patrios. Pero seguiremos escuchando, según eso yo comentaré algo más, algo más de lo que entiendo de la canción y ustedes también. Y así también mencionen desde qué parte del mundo me están viendo. Es importante para mí. Con eso ya me ayudan. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis kay takiypi símbolos patrios nin imaynachus kay wiphala. Noqanchis tiyan wiphalas iskay. Uj kinsa llimp'iyuq, ujtaq askha llimp'iykunayuq. Chayman hina escarapelas, cóndor, chay chicas símbolos patrios ninku, tiyan suyunchispi. Chaymanta rimarisan. Ichapis wakin suyuspi kikillantaq, ichapis wajina, mayachanichu. Chayman nisni uyarinallapuni, chayman hina noqa qillqarisani imatachus t'ukurini chayta, ichapis qankunapis t'ukurisankichis. Kunan uyarina chayman hina nisaykichis. Kunan chantapis nimuychis ima llaqtamanta qhawamusawankichis, ama qhipakuychischu. Y es un deber sagrado que todo niño tenga flameando sobre el pecho la hermosa escarapela. Un niño alzó la mano y leyó una cuarteta y obtuvo 5 puntos de honor en su libreta. Otros niños recitan exquisitos poemas entre un coro de aplausos. Himnos a la bandera. En honor a la clase luego habló la maestra, diciendo, entre otras cosas, que estaba muy contenta. De pronto se sulfura y un pobre niño increpa, que contemplaba impávido la bélica comedia. Juanillo es el pequeño que la maestra interpela, pero él no se apercibe. ¿Quién sabe en lo que piensa? Póngase usted de pie, le grita la maestra, y a por qué ha venido sin traer su escarapela, y Juanillo se queda en señal de protesta. Con la vista... ¿Ustedes qué piensan de Juanillo? Ahí les dejo. Imatá qankuna t'ukunkichis Juanillomanta. Uyarinallapuni chayman nisaq noqa t'ukusqayta. La banca y la carita seria. Juanillo, usted por malo quedará en penitencia. Y rieron sus amigos diciendo: ¡qué vergüenza! Juanillo ante este insulto, entonces se revela ¡Wow! Pues bajo el patrio símbolo no es libre aquel que piensa. ¡Ujú! Una noqueada total, ¿eh? Saqmanmanpis hina yachachejta, ¿eh? Chay rimasqan. ¡Wow! ¿Qué puedo pensar? No sé qué decir, mejor dicho, de la canción. Me ha dejado noqueada hasta a mí. Aparte de decir que esta canción debe ser popular, es una canción folclórica popular, arraigada debe ser en el lugar de, o en el pueblo o en la ciudad de Martín Castro. Es como si fuese Juanillo el personaje que se presenta a un pueblo o a un país, que alza la voz en forma de protesta y con gran fortaleza dice lo que piensa, y ustedes han escuchado lo que piensa, por eso dije que me dejó noqueada, o sea que no tengo nada más que decir. Muchos de los niños hoy en día no piensan eso. Están soñando, ¿no? Y si a mí me ha dejado noqueada esta canción, imagínense a los niños que no lo entienden. ¡Guau! No sé qué decir, ustedes comenten. Simplemente que puedo decir que la lucha contra el sistema, contra ese sistema que nos tiene así. Esperemos que haya más gente que piensa como Juanillo. Haga despertar ideas, pensamientos y tantas otras cosas más. En vez de colgarse, nos podemos colgar nuestros símbolos patrios, pero ¿de qué sirve? ¿De qué sirve que nos pongamos como la escarapela? ¿O de qué sirve que ondeemos las banderas? ¿De qué sirve si esto está vacío? Digo yo. Imaniman kay takimanta qankuna uyarinkichis llaqtamasis, runamasis, wawqipanakunas, ñañas. Saqmanmanpis hina, yachachejta noqatapis saqmawanmanpis hina kay nisqanwan ancha yachayniyuq qankuna uyarinkichis imanin. Chantapis nini kay taki ichapis kanman ancha uyarisqa chay llaqtanpi o suyunpi kay takiy runa Martín Castro nisqamanta. Imarayku chayta nini, kay Juanilluta tapun, imarayku qan mana apamunkichu p'achaykipi escarapelata nin, chayman hina nin, mana kapuwanchu, chayta qankuna uyarinkichis ima ninchus. Chay noqapaq kanman qhaparisanmanpis hina tukuy llaqtanpaq imatachus t'ukun chayta, kallpanwan nin. Kay t'ukusqan qankuna uyarinkichis. Chayman hina noqa nini, ichapis tukuy runas hina t'ukurisunman. Imarayku, noqanchis escarapela churakusunman, wiphalata wayrawan, apaykachasunman kay laduman haqay laduman, tukuy imas ruwasunman. Imapaq chay kanman, si kay umanchis ch'usaq chay, manataq kay umanchispi ni yachay ni ima kaqtin, imapaq chay. Ichapis noqanchis kay escarapelata, tukuy ima kay wiphalata apaykachasunman, kay umanchispita junt'asqa yachayman kanman, chay kusacha kanman. Ma hinatachu purinchis, Chayta noqapaq kay takiy ichapis qankunapaq wajina t'ukurinkichis. Chayman hina kallpawan pay t'ukusqanta nin. Noqanchistaq kay kawsaypi watasqas hina kawsanchis, umanchis ch'usaq, mayk'ajkamachus hina kawsasun. Kunan kay pachapi wawasqa mana kay hina t'ukunmanchu. Phullanapi paykuna t'ukukushanku. Imarayku tukuy ima kajtin mana t'ukunkuchu. Yaraqay kajtin, llaki kajtin kay t'ukurin, qankuna yachankichis. Kunan uyarina imapichus tukukonqa. Uyarina. Bajo el patrio símbolo, no es libre aquel que piensa. Es libre el que no es hombre, es libre el que vegeta sobre el cuello del pueblo, se ciñe la bandera para ahogar la palabra de protesta en la lengua. Mi padre, mi padre, está en Ushuaia por pregonar su idea y se limpió una lágrima y partió de la escuela. Qué buena, buenísima canción. De este artista debe ser de antaño, no debe ser de esta época. ¿Por qué les digo? Porque los artistas de antaño tenían una composición en sus canciones de protesta. En la actualidad son muy pocos. Por eso saco esa conclusión. Pero al mismo tiempo pedirles a ustedes que vayan viendo los vídeos de principio a fin. Den me gusta, comenten, compartan, así me ayudan porque el algoritmo de YouTube me ayuda de esa forma a que más gente vea los vídeos. Y espero sus comentarios, ustedes qué piensan. No sé si les ha dado una bofetada como a mí me ha dado, pues espero que sí. Espero que les haya hecho despertar. Y nos veremos en el próximo vídeo, gente. Qankuna uyarisawankichis llaqta masis. Imatachus t'ukurinkichis chayta churarimuychis churana chaskisman. Ichapis noqata saqmawan, ichapis qankunatapis saqmasunkichis kay takiy. Chantapis nini kay takiy manacha kunan kay pachamantachu, unaymantacha. Imarayku. Kunan kay pachapi takiy runas mana hinatachu takinku. Unayqa takiy runas kunkan kaq llaqtajpata, mach'in kaqchu, chayraykus nini chayta. Chayman hina mañarisaykichis qankunata qhawanaykichis videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qomuychis, churana chaskisman, churana chaskisman churarimuychis chaskista. Tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis. Chaywanqa algoritmo de YouTube oqhollo hina tukuy suyusman apachinqa videos chayman hina astawan wiñasun. Ama qhipakuychischu, kay kamalla kachun, waj videopi tinkusun.